Yeni video. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar bugün? Tuz ovalat. Arkadaşlar sesini kısam bunu. Çok ses geldiği için yaptım. Arkadaşlar bugün sizinle tuz ovalat. Bunu yet yarışmasında birinci olmaya çalışacağım. Hem de göstereyim bir şeyleri filan. Dev modmuş. Dev mod. Hemen bir şeyimizi açalım. Hayır. Bu yöntem. Açayım gördüğünüz gibi. İlk video. Eğer arkadaşlar bu kadar beğen alırsa arkadaşlar. İkinci şeyini de çetelim. Pembe. Heh. Arkadaşlar aslasın düşüyorum aşağı. Turuncu nerede? Turuncu nerede? Burada. Tamam. Pembe. Burada. Biz içe değildik lan. Bütün millet içe değildi arkadaşlar. Yem yeşil. Ne oluyor lan? Neyse. Şimdi nerede bu? Hasta aşağı düşecektim. Deli he. Tamam. Geçtik. Tımzı nerede? Burada. Tamam arkadaşlar. Hastasını düşüyordu. Mavi de burada. Sever 5 diyor. Turuncu. Ya düştüm. Ne saçmıyordu bir ya. Ben şimdi atışım size bu yere falan kanıtlayacağım arkadaşlar. Burada atışım Yobos'lu. Bu Yobos arkadaşlar. Bunlar Yobos'lu. Arkadaşlar buradan ise şey yapabiliyorsunuz. Burada mesela pek fiyan intronize değiştirebiliyorsunuz. Oyun başlıyor. Seçelim bir tane. Buradan için bu da petler, şapta, yemek fiyan yapabiliyorsunuz. Oyun başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videom bu. Niye 1000 defa söyledim petler neyse. Arkadaşlar paramız 1000 olduğumuz zaman bir şeyler almayı düşünüyorum ben. Sizin arkadaşlar buradan şey yapabiliyorsunuzdu. Tiyatro falan alabiliyorsunuzdu. Şimdi tiyatro aramıyor. Sadece arkadaşlar buradan tiyatro edebilirsiniz. Bu kadar yani. Buradan açım tapas falan yapabilirsiniz işte fiyan. Burada ayarlar var. Ses, kalitesi fiyan. Turuncu nerede? Turuncu da burada. Masmavi ya. Düştüm. Buradan şimdi Yobos'tu bu. 30 Yobos. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan bedava verilen bir şey var. Bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Buradan akşam ayarlarım. Ne olsun bu? Bu arkadaşlar. Bu olsun arkadaşlar. Niye olmadı? Orada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada 10 lat ödülümüz var. 10 lat ödül arkadaşlar şey oluyor. Buradan arkadaşlar premium ödülü var. Full premium olur. Buradan arkadaşlar değil. Burada vıflayan bir şeyler var işte. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Onu ben geçireyim. Tuz olarak şey yapacağız. Şu olsun. Şunu çok merak ettim ben. Hiç 1000 olmuşuz. 1000 yapmışım lan.
Neyse bir şey dediniz işte. Mandala lan ne oluyor? Hayır. Heh, düşmedik. Yemyeşil. Hayır be. Cem hastayım biraz. Ondan olmadı. Arkadaşlar şimdi buradayım. Ana bütün minik düşecekler neredeyse beyaz. Üstten hala bir düşmedi. Pembe. İyiyim ben bu oyunda arkadaşlar. Çubuk beyaz nerede? Beyaz burada. Kırmızı burada arkadaşlar. Mor burada arkadaşlar. Atışım ya iyiyim bonbon bu oyunda. Ulan ya. Mor nerede? Hayır ya. Açım Robos'u gösteremem ben. Robos arkadaşlar bu. Neyse. Açım. Videomuzu beğenirseniz böyle içeriklerden istiyorsanız abone olun. Birbirini unutmayın. Hemen petten bir şeyler alalım. Evet arkadaşlar bu bilin mi? Ya Robos'la atacağım bunlar ya. Buradan pet açabiliriz. Epic var. Jomon var. Biz açalım bir tane. Dur atmasın arkadaşlar. Dur. Bu ne ya? Şansımıza bu çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan internet eventimize yani çantamızdan derdi mi? Burada tekme fiyan şey var arkadaşlar. Buradan ölebiliyorsun. Öldürsen. Öldürebiliyoruz. Döndürebiliyoruz. Böyle arkadaşlar. Eyüp ne ya? Heh. Arkamıza böyle atışım minnacık gibi bir şey oldu. Buradan arkadaşlar şununla bu ne ya? 200 lira buldu. Böyle arkadaşlar istediğimiz oyunu da oynamak isterseniz bana yazıp ulaşabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Ana bir arkadaş hastayım. Neyse arkadaşlar şimdi şunun gibi bize işiteceğiz. Bu olsun arkadaşlar. Ya oymadı. Sever 6 olmuşuz. Ben sever 7'yi hala 8'de tapıtacağım. Hayır nerede? Hayır ya. Yep düştürüyoruz arkadaşlar ya. Neyse. İyi para ya artıdan bize ki çoğu para veriyor arkadaşlar. Ya bu ne ya arkadaşlar baksana ya. Event şeyim bitmiş. Animasyonum bitmiş. Bu da arkadaşlar şey vardı. Böyle şey yapabiliyordun arkadaşlar. İstediğin şey arayabiliyordun. Arkadaşım size ben şunu alacağım. Alamadım niye? Bunu böyle açayım çok iyi. Böyle hastayla büyüyebiliyordum. Seviyeli yapıp tapatacağım arkadaşlar ben. İlk videom çok kısa oldu.
Evet arkadaşlar. Açın bazen isteyebilirsiniz.